Боотулуттан көтөрдөөх икки көстөөх ыраах баар, чахчы элбэх көтөрдөөх бултаах астаах сир буолар. Этиҥэ сүллэр тыастаах чаҕылҕана иччилээх, дьоно дьоһун сэһэннээх, диэн народнай поэт Василий Сивцев төрөөбүт дойдутун хоһуйар. Олохтоохтор кэпсииллэринэн көтөрдөөх диэн кутуу көмүс куорсуннаах, тардыы көмүс табыталлаах таптаан тоҕуоруһар сирэ эрэ буолбакка, аартыкка ааттара ааттаммат ытык кырдьаҕастар эмэгэттэрэ, көтөрдөр бааллара үһү. Ол сахтан харыстаан көтөрдөөх диэн ааттаабыттар. Бу түбэҕэ хас биирдии кырдьаҕас ураты идэлээх этэ диэн билиҥҥи аҕам саастаахтар ахталлар. Үҥкүүһүт, ырыаһыт, олоҥхоһут, эмчит уутуйан үөскээбит сирэ. Ол туоһута Ойуун Никон үтүөлээх артыыстар Ольга Григорьева, Домна Уйгурова, Дьулстаан Семенов, саха тылын кудай бахсыта Дапсы Михаля, народнай худуоһунньук Николай Амыдаев төрөөбүттэр. Дьэ бу маннык дьонноох сэргэлээх таайыллыбатах таабырыннаах ытык сиргэ айбыт айыылара иччилэрэ дьоллоох-соргулаах уол оҕо ийэ кутун иккилээх харчы саҕа иһэгэйгэ иҥэрэн салгынтан санааланнын диэн салгын кутун самсыы дьалбыйан буортан тутулуктаннын диэн буор кутун холбуу бохсуруйан 1933 сыллаахха ахсынньы 22 күнүгэр Үөһээ Бүлүү Боотулуутун Көтөрдөөх күөлүгэр тоҕус муза тула көтөр саха омук Аполлона Мусагет Василий Сивцев төрөөбүт. Поэт кимтэн кииннээх хантан хааннаах диир эбит буоллахха, Бүлүү эҥээригэр учуутал династиятын төрүттээбит, сэттэ кытта төрөөбүт Сивцевтэртэн биирдэстэрэ Тарас Ксенофонтович Көтөрдөөххө учууталынан үлэлии сылдьан, Түбэ сис ыалын хаамыаннар соҕотох кыыстарын Анастасия Егоровна Каменеваны ойох ылбыт. Хомойуох иһин ханнык да үйэҕэ баар харах бэстээхтэр харахтарын далыгар киирэн эдэр учуутал көһөргө күһэллэр. Хаамыаннар кыыстаах сиэннэрин илдьэ хаалаллар. Эдэр дьон олохторун суола атырдьах салаатыныы арахсар. Поэт буолуохтаах уол оҕо оҕо сааһа төрөөбүт айылҕалыын, итэҕэллиин биир ситимнээх эһэлээх эбэ иитиилэригэр бигэнэр. Хаамыаннар оскуолаҕа чугаһаан Көтөрдөөхтөн көһөн, Боотулуттан биэс биэрэстэлээх Дьаҕыры күөлгэ олохсуйбуттар. Ньир-бааччы олорбут ыал сибикитин элбэх тутуу онно, ампаардара билигин да турара туоһулуур. Улахан өрүс кытылыгар кылыйбатаҕым, үрэх баһыгар куталаах күөлгэ үөскээбитим, дулҕа быыһыгар ынах ыллыгар сүүрэлиирим, ыраах айаҥҥа, былыкка да ымсыырбатаҕым, муҥутах кэнэн бэйэм иитиллибит эйгэбин ырылыччы көрдөрөр, диэн поэт бэйэтин майгытын иитиллибит эйгэтигэр Дьаҕары күөлгэ холуур. Бу киһи сүүрбэт көппөт этэннэҕэр. Дьаҕарыга олорор, дьаҕарыттан кэлэр. Онтукайыҥ биэс биэрэстэбитэ тухас. Сүн сөпкө ылайан кэлэр буолар. Ол сарсыарда тымныы баҕайыга кэллэ чэринлэтэ тоҥон хаалар. Чэриниллээ. Ол суумкатыгар уктар буолла. Ону кэлэн икки тыһыга ытыһын холбуу туттан онно хаайа олорон тыынынан үрэн ириэрэр. Өр ириэрэ сатыйда баран онно ыгылыйбатым мин өйдөөн хаалбыппын. Учуутала да ыгылыппат өйдүүр билэр быһыылаах уонна ыаллара буолла. Инньэ гынан мөхпөт тоҕо бу киһини. Аны барыбытытта улахан. Көрсүөтэ бэт кэлин паарта олор ол кэлин кэнники паарта тоҕо эрэ барыларыттан үрдүк да быһыылаах этэ. Чукулайдыын олорор. Ыраах олордоҕуна көрдүн диэн. Бу Баһылай Тарааһабыс саха тылын туһунан суруйбут хоһооно баар эбит. Бу тугар Төрүү дорҕоон диэн кинигэтигэр. Ону ааҕан көрүөххэ эрэ. Сахам тыла сайан киирэр дууһабар, саамал кымыстыы көөнньөн тарҕанар, саҥарар тылбар күн айыы тыыммар сайдан иһэр санаалаах салгын куппар. Саха буолар үчүгэйин билэбин, сатаан сааһыланар ийэ тылым, сатараан эҥсиллэр дьиппиэн тырым, сардаҥалаах дорҕоонун мин истэммин. Саха буолан чуумпуга дуоһуйабын, санаабын көҥүллүк этэрбиттэн саха тылын аар-саарга айхаллыыбын. Сахалыы тыллаах киһибин дэнэн, сааһы баттаһа ханна да буолларбын, сайдам-дьэллэм ыллыырым кэрэтиэн. Василий Сипсов туһунан суоллаах-истээх поэт буоларыгар музата саха маҥнайгы учууталларыттан биирдэстэрэ Алексей Васильевич Дмитриев кыыһа, Гран Григорян туйгуннаахай үөрэнээччитэ, оскуола сааһыттан олоҕун устата таптала, кэргэнэ, поэт тоҕус музатын сирдээҕи күлүктэрэ Надежда Алексеевна Дмитриева буолар. Надежда уонна Василий Сипсептэр тэгил дойду тэҥнээхтэрэ, бэйэлэрин кэмнэригэр Дьокуускай куорат саамай кэрэ пааралара дэтиэхтэрин дэммиттэрэ. Айар үлэтин аартыга айымньылаах үлэтигэр алгыс буолбут Надежда диэн тапталлааҕар анаабыт хоһоонунан арыллыбыта. Көстө түһүү күлбүтүнэн, көрдөөх үтүө сарсыарда, эдэр сааһым тыгар күнэ, тапталлааҕым Надежда. Сүүрэн тиийэн кууһан ылыам, таптыыр бэйэм үөрүүбэр, тохтообокко ырыа ыллыа, дьоллоох сүрэх мин түөспэр. Алыс нарын эн уоскуттан, ахтан күүскэ мин ууруом, арыл хара хараххыттан эрэл уотун мин булуом. Көстө түһүү күлбүтүнэн, көрдөөх үтүө сарсыарда, эдэр сааһым тыгар күнэ, тапталлааҕым Надежда. Кини бу хаҥа тахсан иһэр дьону ону күүскэ өйүүр. Борис Павлов миэхэ биирдэ эмиэ бэлиэтээн этэн турар. Ити туохха бэчээт дьиэтигэр игин ол били Баһылай Тарааһабыһы көрүстэ туох көрсөр буоллаҕа. Ол көрүстэҕинэ булгуччу туох эмит диэн маннык бэлиэ тылы этэн аһарар эбит. Онтукаҥ эдэр киһиэхэ туох даҕаны хуолтата улахан буоллаҕа. Эллэй юбилейыгар бу Эллэй туһунан кэпсэтии тахсыбытыгар онно Хэмэн Тиитэбис Рупап бэйэтин санаатын хаһыакка биллэрэн суруйан турар хоһоон хоһоон хоһоонноох этэ онтуката туоҕа ким бу Эллэйи үөҕээччи ол бэйэтэ сытыйбыт тэллэй диэннээх этэ да туох эрэ итинник курдук чэ кини тыла диэн туох да дьикти буоллаҕа дии аха онно ылан мин туох ыстатыйа суруйдум бу туоҕа Эллэй урукку олоҕун хайдах баарынан кырдьыгынан суруйбут дьоннор холобур бу ким Эрчимэн буоллун, бу Баһылай Никитич Бырдьахаанап буоллун, эбэтэр бу Баһылай Босяк буоллун, кинилэр хайдах даҕаны бу үөннээх тэллэйдэр буолар кыахтара суох диэн. Оннук курдук ис хоһоонноох тоһуруйдум уонна хаһыакка таһаараҥа бистибит. Ким Дьөгүөр Петрович Ноймуохап хуруйааччы хойууһугар ыҥырда. Тиийдим. Арай тиийбитим Хэмэн Тиитэбиһим онно баар, ким Баһылай Тарааһабыс баар. Хэмэн Тиитэбис ото бэрт били тоҥуйдук туох көрөн ылла. Дьэ Хэмэн Тиитэбис мин ити һэм биир этиллиэхтээҕи эттим хуруллуохтааҕы отто хуруйдум диэн ото этэ сатаатым. Ону ылан кими Хэмэн Тиитэбис онно били барытын маннык көрөн хайаан туохтаан туран туох диигин туох диигин диди маннык гынна. Онно буоллаҕына мин букатын буоллаҕына эмиэ тимирэн киирэн бардым бу хайдах хайдах туох букатын буоллаҕына таһырдьа даҕаны тахсан баран хаалыах курдук ханаалар кииртэлээбиттэр эбитэ буолуо. Ону ол түгэҥҥэ Баһылай Тарааһабыс миэхэ таһанныбыттан таптайда. Онно «Опоня, Опоня, кыһаллыма, кыһаллыма, убайдарыҥ итиннээҕэр буолуоҕу уйбут дьоннор» диэтэ. Бүттэ. Василий Тарасович Сиипсэп кырдьык даҕаны биһиги сахалыы тыллаах дьоҥҥо биир эмиэ кэрэ-бэлиэ биһиги народнай поэппыт буолар. Кини ордук бу кэлин үлэлээбит кинигэтигэр Төрүт дорҕоон диэн олус даҕаны кырдьык интэриэһинэй бу саха тылын күүһүнэн сонет курдук былыр-былыргыттан аан дойдуга биллибит жанрга үлэлэспитэ олус кэрэхсэбиллээх уонна мин санаабар биһи поэзиябытын өссө биир үрдүк чыпчаалга көтөхтө. Василий Тарасовичтыын мин өссө студенны сылдьан билсэн турабын. Ол биһи журналистикаҕа специализация диэн киирбитигэр Кыым хаһыакка практикаҕа ыыппыттара. Онно культура отделын сэбиэдиссэйинэн Василий Тарасович үлэлии олорор этэ. Ол онно кини биһини эдэр дьону студеннары көрсөн миэхэ киирэ сылдьыҥ, хантан кэллигит, туох үлэлээх, туох сонуннаах дьоҥҥутуй диэн кылгас да буоллар кэпсэтэн турар. Уонна өрүүтүн көрүстэҕинэ дьэ студеннар кытаатыҥ үлэлээҥ, бу эһиги Кыым курдук хаһыакка кэлбиккит уонна манна практикаҕытын бараргыт олус инникит олоххутугар төһүү буолуо диэн эппитин мин өйдүүбүн. Хайыы-үйэ аҕыан дугуна биэс сааспар тиийбит киһи олоҕум тиһэх күннэрин курдук саныыбын билиҥҥи кэмэ уонна наһаа үчүгэй кэмҥэ үөрэнэн, үлэлээн ааспыппынан үөрэбин, киэн туттабын да диэххэ сөп орох түгэннэри. Мин бииргэ үөскээбит, бииргэ үөрэммит, суруйбут, айбыт табаарыстарым Николай Босиков, Рафаил Баҕатаайыскай курдук биллэр поэттар үлэлээн ааспыттара. Ол кинилэр биһиэхэ да сабыдыаллара биһитини биһиги суруйуубутугар үлэлиир уххаммытыгар элбэх үтүөнү көҕү көҕүлээһини биэрбит дьоннор хаһан баҕарар киһи киһиттэн үөрэнэр киһи киһини кытта билсэн көрсөн тематын даҕаны өйүн-санаатын даҕаны кэҥэтэр. Оннук кэмнэр эдэр ааска ордук үчүгэйдик өйдөнөллөр. Онтон эдэр поэт күн көҥүл санаатын күөртээбит ким буолуой? Багдарыын Сүлбэ, Егор Сидоров, Афанасий Федоров, Иван Гоголев курдук саха саарыннарын ииппитинэн сылыктаатахха, араас омук учуонайдарын кытта омугумсуйууга буруйданан Архангельскайга ГУЛАГ хаайыытыгар аҕыс сыл сытан кэлбит убайа Андрей Ксенофонтович Сивцев буолар. Эдэр поэты атын планетаттан түспүт курдук соһутан, айар үлэтигэр өй-санаа өттүнэн биллэр сабыдыалы оҥорбута саарбахтаммат. Народнай поэт Василий Сивцев кыһалҕата суох, дьоллоох оҕо сааһа ааспыт, силис тарпыт боотулутугар санет дьөрбөтүн анаабыта. Кини үрүҥ санаатынан дойдутун, дьонун-сэргэтин хараанныыр, алгыыр. Мин дьонум төрүт боотулуулар сүрэхпэр-быарбар олус чугастар, кутум-сүрүм кинилэртэн турар, айыы санаам кинилэргэ ананар. Иэйэхситтээх илгэлээхтэр, күн тахсар кыыһар сирин сардаҥатыттан төрүттээхтэр. Кытыан сэдэхтик үүнэр кыр таастаах тумуллаах, кыһыл кумах тэлгэнэр сөтүөлүүр ыраас уулаах бүччүм сирим Боотулуу, күндү дойдум Боотулуу. Үөрбүт, санаабыт курдук үөһэ сирдиир көстүүлээх, таҥара баарын курдук ыраах тардар эйгэлээх бүччүм сирим Боотулуу, күндү дойдум Боотулуу. Күһүҥҥү былыттаах күн бүттэ, күөл ньуура үмүрү тартарда. Долгуннуун уураһар кэриэтэ, күөх халлаан куугунуу тыалырда. Былыттар былааһы ылбыттыы, саҕаҕы сабардыы көттүлэр, долгуйуу үрдүккэ тардыһыы, баар курдук киэҥ тайҕа иһигэр. Оҕочоос саастарым бу тыаҕа, бу күөлгэ дьоллоохтук күлбүттэр. Ол кэмим дьэ ханна сураттыы тыалыра сүүрбүтэй. Оо, дьыллар, хонуктар быһыыта үөрүүлээх, кынаттаах кэмнэргэ билигин хаар маҥан баттахтаах Элбэҕи саныыбын үөм киэһэ. Маҥнайгы тапталым сарыала, маҥнайгы мин булдум үөрүүтэ, маҥнайгы соһуйуум дохсуна, маҥнайгы мин ырыам көтүүтэ, барыта умнулҕан долгуна. Биһиги Баһылай Тыраабыстыын Билсибиппит, чугастык алтыспыппыт. Дьэ уонтан тахха буолта буолуо. Кэлиҥҥи сылларга кини сааһынан эрдэҕинэ диэххэ наада. Манна бу Дьокуускайдааҕы Боотулуулар түмсүүлэрин салайар буолуохпуттан биһиги улууспут нэһилиэк киэн туттар киһитэ, культура төлөөх үлэһитэ, биллиилээх поэт, суруйааччы биир дойдулаахпын онно билбитим диэн этиэххэ наада. Мин биири ахтан аастахпына ити аҕай халлаата Үөһээ Бүлүүгэ юбилейнай ыһыахха Саха Республикатын Ил Дархана Егор Афанасьевич Барыһап биһиги Баһылай Тыраһаспытыгар Саха Республикатын народнай поэта диэн үрдүк бочуоттаах ааты туттарбыт түгэннээх. Ол онно биһиги ол иннигэр улуус ыһыаҕын иннигэр Боотулугар дойдубутугар тахсаммыт Михаил Дмитриевич Дапсы, Баһылай Тыраһаев Сиипсэп буолан массыынанан тахсан Боотулуга кинилэр иккиэн улааппыт, сүөкүлээбит, күүбү-көппүт алаастарынан, күөллэринэн сылдьыбыппыт. Ону сүрдээҕин астына сылдьыбыттар иккиэн. Икки кырдьаҕас Муоһааныга ити бөһүөлэк таһынааҕы улахан эбэҕэ тиийэммит, Өлчээн аартыгар тиийэммит массыынанан тохтоон, онно кэйиигэ үүнэн турар кытыан быыһыгар сүрдээҕин астынан олороннор кэпсэппиттэрэ иккиэн уонна биир дьикти диэн баар онно төннөн бөһүөлэк диэки төннөн эбэни кырылыы холустун ходунан айдаан истэхпитинэ муһааны эбэҕэ икки кылбаа маҥан улахан баҕайы кубалар кэлэннэр түспүттэрэ. Ону түспүттэрэ сүрдээҕин иккиэн долгуйбуттара. Онтон даже хайдах эрэ дьиксиммит курдук оҕус да туттубуттар. Онтон аҕыйах хонон икки хонон баран үһэ били киирэн республика Ил Дарханын илииттэн народный бэйиэт кыһыл көмүс мэдээлин ылан баран Баһылай таһаар сүрдээҕин дьэ үөрэн-көтөн гостиницаҕа онно дьэ хараҕа чаҕылыйан бу чахчы үтүө түгэни түгэннэ кинэ көстүбүттэр икки үчүгэй мааны көтөрдөр диэн үөрэ-көтөн туран эппитэ ону. Ийээ, эйигин көрдөөтүм, үүттээх чэйгин иһиэхпин, истиҥник кэпсэтиэхпин, суоххун саҥа өйдөөтүм. Күн-дьыл тумарыгын быыһыттан чуолкайдык көстөн кэлэҕин, уоскуйан холкугар түһэҕин, кэпсиигин ааспыты ахтан. Өбүгэ үтүө үгэһинэн аал уоту тигинэччи оттон сырдыыгын биллэ сэргэхсийэн, Улуу Ньыыкан билбитинэн улахан эмчит айылҕа, сиргэ олоро кэлбитинэн бэйэтин наар ааҕынара, оту-маһы ордук таптаан олорбута ойуулунан. Сытыы дьоннор Ньыыкан курдук номоххо киирэн аастылар, сулустар үөһэ хойуутук үмүөрүһэн ылаллар. Хаарыан киһилиин кэпсэппэккэ, хаалбыт итэҕэстээх курдукпун, арай баччаҕа тиийэргэ алгыс ылбыт дьоллоохпун. Итир былыкка кый үөһэ элиэ аргыый көтөн кэлэр, сарсыҥҥыны билгэлэһэ, ол киэҥ сиринэн эргийэр. Мин да кынаттааҕым буоллар, талбыт сирбэр тиийиэм этэ, ол эрээри бу алааспар төннүөм күҥҥэ үстэ-түөртэ. Ким эрэ кытылга тахсан, эҕирийэ тыынар күммэр махтанар санаам кэллэ, төрөөбүт буорум уоҕуттан, төгүрүк күнүм уотуттан төлөннөөх таптал иҥэрэн, төннөр сааспар тиийэн иһэн, алгыс тылын этиэм этэ, айгыр силик айылҕабар, үөс сир үрдүк күнүттэн. салгын куту ыламмын. Сайа тыынан улааппытым, салгын кутум бөҕөргөөбүт, Сайсары эбэ кытыла, бүгүн ордук үөрбүт-көппүт, ийэ кутум имэҥирэн, иллээх дьиэ кэргэннэнэн үчүгэйдик олордум, үчүгэй кыыһы хоһуйдум. Таптал курдук үйэлээҕи, таҥара күндү бэлэҕин биэрбит дьэндэйэр куораппар, бэс чагдалаах Дьокуускайбар уруй-айхал аныыбын. Чочур мыраан анныгар чочуллубут кэриэтэ, таас дьиэлэр тутулланнар, талба олох бэлиэтэ көстөр илэ харахпар. Дьолбун булбут Дьокуускайым, дьондойо үүнэ үрдүү тур. Мин санаабар бу саха литературатыгар үчүгэйдик үллээбит дьоннортон мин билигин Уйбаан Гоголевы, Семен Уруповы үрдээн ахта саныыбын. Кинилэр сүрдээх судургу, көнө майгылаах дьоннор этилэр киһи быһыытынан. Наһаа сэмэй дьоннор этилэр, хаһан даҕаны киһиргээбэт, ситиспиттэринэн өттөйбөт, түөстэрин охсумматах дьоннор этилэр. Ол оннугар кинилэр курдук киэҥник, холкутук литератураҕа үлэлээбит дьон аҕыйах. Онон үчүгэй дьону кытта, бэрт талааннаах улахан дьону кытта бииргэ алтыспыт буоламмын мин тугу эмэ суруйар идэҕэ уккуллубут буолуохтаахпын уонна бу кэнники ити сонеттарынан дьарыгырдым. Сонет диэн ити кыра формалаах хоһооннору суруйуу ол ол үрдээх уустук эбит. Бэйэтэ туспа быраабылалаах, ону барытын тутустаххына эрэ бу сонет диэн аатын толору ис хоһоон арыллар буолар. Оннук үйэбэр 600-тэн тахха сонеты уруйбутум. Бу биир сонеттааны уруйар үрдээх ыарахан. Ону 600 сонетин сөп соҕус бэйэм кэммэр үлэлиир ааспар суруйан хаалларбытым. Ити мин литература туох эмэ ситиһиилээх үчүгэй өрүттээх буоллахпына онно ахтыллыан сөп. Дьокуускайым миэхэ Москвам, Париһым, Римым буоллаҕа, истиэм омук оператын, Испания тыастаах үҥкүүтүн, үөрбүт кыыс сытыы күлүүтүн, саха улуу ырыаһытын. Сонет маастара кырдьык да Дьокуускай куораттан харыс халбарыйбакка олорон, Сонет уустук ирдэбилигэр эргиччи хоруйдуур, улуу омуктартан итэҕэһэ суох античнай ренессанс үйэлэринэн илгийэр сонеттары айар. Хотугу Аполлон Василий Сивцев лирата хотугу халлааҥҥа сандаарар лира сулус бөлөҕөм. Күн санаалаах, аһаҕас сарыннаах, үүттээх өттүктээх эрэ киһи ханнык да үйэ хаҕыс тыыныгар бэриммэккэ, устар олох туос араҥатын араҥалаан, торҕо сиигин сииктээн, аҕыс иилээх саҕалаах айгыр-силик айылҕалаах аан ийэ дойду атаанын-мөҥүөнүн анааран, саппахтаах сатыы маҥан халлааны сабаҕалаан, үйэлэргэ өлбөөдүйбэт айымньылары хаалларар.